Makangalo, magutom. Sarong istorya ni Manay Rhea. Si Aya, sarong teenager na naka-star sa St. Gregory House. Sarong hapon, habang kasimbag siya nin assignment para sa inyang remedial reading, nakamati siya nin gutom. Mayad ka ini magmerienda ning amay. Kaya nagduman sa kusina para maghanap kung ano-ano kakaon. Sa kusina, diretso siya sa planganera. Kinuhaan mga kaipuhan, bago nagpunta sa kaunan. Diretso inusog ang tukawan. Dangan, luway-luway na ipinatong ang tasa ng kape sa lamesa. Pagbaba niya kan tasa, nahiling niya, may sunday sa lamesa. Sisay mandawan na kahubong ka iniguya, anhapot ni Aya. Habang tingiisip kung kiisay ang pink na sunday, binalikan niya ang platito. Dangan, luway-luway na ikinahang ang nahiling niyang binamban. Kan matukaw na siya, nariparo naman niya na may kuol na gakanap sa may bitis kan tukawan. Sa may bintana, igwapanin sa day na kahoy na baga magagadano na. Sa sayog, may gawailak na balde, buda pichel. Kan sa iyang sinilip ang balde, igwanin tsupon sa laog. Makangas daw na dakulan kalat sa kusina mo niya na aldaw. Naisip ni Aya. Habok pa naman ni Aya ang makalat, kaya ang ginibo niya, pinayaan muna ang binangban buda kape. Ngunyan, mapundo muna kita ng magkaliit na minuto para simbagon ang mga hapot na ini. Mga hapot. Enot. Arin sa mga litrato sa baba ang masasabi mong kapakalat-kalat base sa istorya. Pandua. Paano mo nasabing pakalat-kalat ang mga bagay na ini? Pantulo. Sain mo dapat ilaag ang mga nasabing kalat? Tapos mo ng simbagon? Maparagos na kita sa istorya. Pinunpo ni Aya ang mga kalat. Ang sunday, kinahang sa tukador. Ang kuol, dinara sa harden. Ang saday na kahoy na luyos, ipinanom sa masitera. Ang tsupon, hinugasan, buda ibinabad sa mainit na tubig. Ang balde, ibinalik sa karigusan. Ang pichel, hinugasan, bago kinanghanin tubig, buda ikinahang sa refrigerator. Sa wakas, natapos na ng panlimpya ko. Kaugmahan ni Aya ta makakauna siya. Habang gakape, nagilumduman ni Aya ang assignment. Igwa na akong ikasimbag. Dakol na bagay pa yan sa paribota ang ka-shape ng mga patinig. Ano nga ni ang mga patinig? Tama, ini an A, E, I, O, U. Pwede daw nindong i-drawing sa hangin ang mga patinig na hawig sa kada bagay na ini? Tapos na kamo? Arog man baga ka ini ang nasa imahinasyon nindo. Ini ang mga simbag ni Aya. Hawig daw, sa tukawan ang bahol na patinig na A. Sa sunday ang bahol na patinig na E. Sa saday na kahoy ang bahol na patinig na I. Sa platito ang bahol na patinig na O. Asin sa balde ang bahol na patinig na U. Hawig naman sa saday na patinig na A an tasa. An cool sa saday na patinig na E. An chupon sa saday na patinig na I. Asin an binanban sa saday na patinig na O. An pichel sa saday na patinig na U.
basahon taan mga ini. Ini ang sindong mga binasa. Enot, Tukawan, panduwa, sunday, pantulo, saday na kahoy, panapat, platito, panlima, balde, pang-anom, tasa, pang-pito, kol, pang-walo, tsupon, pansyam, binamban, pan-sampuro, pitsel. Magdangog sa ipapagibo sa saindo kan sa indong maestro o maestra. Pagtapos na, mapadagos na kita. Sa wakas, tapos na ang assignment ni Aya. Pagluwas niya sa kusina, may mga nadangog siyang maririgbok. Kaya palan, igwa kaming mga bagong kaibahan sa St. Gregory House. Ngunya na tapos na naan istorya, kaya daw nindong simbagon ang magkapirang hapot na ini. Mga kahapotan, ano ang assignment ni Aya? Panduwa, nga ta kaipuhan na nasa tama ang pagkakahanggan mga gamit sa halong. Pantulo, arin sa paghuna nindoan mas importante, ang salud o ang trabaho. Asin panapat, nga ta palandakul nakalat sa kusina kan aldaw na ito. Kaya man daw nindo ining gibuhon. Gibuhon. Enot, maghiling sa bintana o sa may pinto. Ano pang mga bagay ang kaarog ng mga patinig. Panduwa, kaya na daw nindong isurat sa daga ang apod sa mga bagay na ini gamit ang stick. Magpatabang sa maestro o maestra kondae. Asin pantulo, basahon ang sa indong isinurat. Sa wakas tapos na ang satong halipot na leksyon. Sana maging kasing higos ka mo ni Aya. Mabalos sa indo.